ferais-tu? De me promener, nourrice. C'était vous. Tout est écrit. Maintenant, tu ne peux pas savoir. Tout est déjà rose, vert, jaune. C'est devenu une carte postale. Il faut te lever plus tôt, nourrice. Je veux voir un monde sans couleur. Je me lève quand il fait encore noir. Je vais à ta chambre pour voir si tu ne t'es pas découverte en dormant et je ne te trouve plus dans ton lit. Le jardin dormait encore. Je l'ai surpris, nourrice. Je l'ai vu sans qu'il s'en doute. C'est beau, un jardin qui ne pense pas encore aux hommes. Tu es sortie. J'étais à la porte du fond. Tu l'avais laissé entrebâillé. Dans les champs, c'était tout mouillé. Et cela attendait, tout attendait. Je faisais un bruit énorme, toute seule sur la route. Et j'étais gênée, parce que je savais bien que ce n'était pas moi qu'on attendait. Alors, j'ai enlevé mes sandales et je me suis glissée dans la campagne sans qu'elle s'en aperçoive. Il va falloir te laver les pieds avant de te remettre au lit. Je ne me recoucherai pas ce matin. À 4 heures? À 4 heures du matin. Il n'était pas 4 heures. Je me suis levée et je vais à ta chambre pour voir si tu ne t'es pas découverte. Et je ne trouve personne dans ton lit. Tu crois que si on se levait tous les matins comme cela, ça serait tous les matins aussi beau, nourrice, d'être la première fille dehors? La nuit! C'était la nuit! Et tu veux me faire croire que tu as été à te promener, hein? D'où viens-tu, menteuse? Oui, c'était la nuit, nourrice. Et j'étais seule. Et la première à croire que c'était le jour. J'ai cru au jour la première aujourd'hui. Fais la folle! Fais la folle! J'étais fille avant toi. Mais pas commode non plus. Mais dure comme toi? Non! D'où viens-tu, mauvaise? Non, pas mauvaise. Tu avais un rendez-vous, hein? Dis-le peut-être. Oui, j'avais un rendez-vous. Tu es un amoureux? Oui, nounou. Oui. Le pauvre. J'ai un amoureux. Ah, c'est du joli, c'est du propre. Donnez-vous du mal pour les élever. Elles sont toutes les mêmes. Tu n'étais pourtant pas comme les autres, toi. À t'attifer devant la glace, à te mettre du rouge à lèvres, à chercher à ce qu'on te remarque. Combien de fois je me suis dit, oh mon Dieu, cette fille n'est pas assez coquette. Les garçons nous verront qu'ils se mènent avec ses rubans et ses bouclettes et me la laisseront sur les bras. Et voilà, tu es comme ta sœur. Et plus pire encore, hypocrite. Qui est-ce? Un voyou, hein? Un garçon que tu ne peux pas dire à ta famille. Voilà, c'est lui que j'aime. Et je veux l'épouser. C'est ça, hein? Réponds donc, fanfaronne. Oui, nourrice. Et il dit oui, miséricorde. Je l'ai eu toute gamine. J'avais promis à sa mère que j'en ferais une fille honnête. Et voilà. Mais ça ne va pas se passer comme ça. Ton oncle crayon sera, je te le promets. Oui, nourrice. Mon oncle crayon saura. Laisse-moi maintenant. Et tu verras ce qu'il dira quand il apprendra que tu t'élèves la nuit. Et Emma, ton fiancé, hein? Car il est fiancé, hein? Et à 4 heures du matin, tu sors pour aller courir avec un autre. Et ça voudrait qu'on ne dise rien. Ça vous répond encore à la laisse. Tu sais ce que je devrais faire? Te battre comme lorsque tu étais petite. Tu ne dois pas trop crier. Je ne dois pas être trop méchante ce matin. Pas crier. Je ne devrais pas crier au-dessus le marché. Qu'est-ce qu'elle me dirait ta mère s'il était encore là? Vieille bête. Oui, vieille bête qui n'a pas su la garder pure, ma petite. Toujours à faire le chien de garde et à crier. Alors tourner autour avec des ménages pour qu'ils ne prennent pas froid. Ou des laits de poule pour les rendre fortes. Mais à 4 heures du matin, tu dors, vieille bête. Tu dors. Et tu les laisses filer marmotte. Et quand tu arrives, le lit est froid. Voilà ce qu'il veut dire à ta mère. Là-haut, quand j'ai montré. Et moi, j'aurais honte. Honte à en mourir si je n'étais pas morte déjà. Et je ne pourrais que baisser ma tête et répondre. Je reste. Oui, c'est vrai. Non. Non, ne pleure plus. Tu pourras regarder maman
Bonjour Nounou. Merci pour la petite Antigone. Tu as bien pris soin d'elle. Et c'est bien pourquoi je suis sortie ce matin. Tu n'as pas d'amoureux? Non, Nounou. Tu te moques de moi alors? Voilà, je suis trop vieille. Tu étais ma préférée malgré ton sale caractère. Ta sœur Ismène était plus douce. Mais je croyais que c'était toi qui m'aimais. Si tu m'aimais, tu m'aurais dit la vérité. Pourquoi ton lait était-il froid quand je suis venue te demander? Non, Nounou. Ne pleure plus. Écoute, j'ai bien réfléchi tout à l'heure. Je suis l'aînée, je réfléchis plus que toi. Toi, ce qui te passe dans la tête, et tant pis si c'est une bêtise. Je suis pondérée, je réfléchis plus que toi. Il y a des fois où il ne faut pas trop réfléchir. Si, Antigone, d'abord c'est horrible. Et moi aussi j'ai pitié de mon frère. Et je comprends un peu notre oncle. Non, tu ne veux pas comprendre un peu? Il est le roi, il faut qu'il donne l'exemple. Moi, je ne suis pas le roi. Il ne faut pas que je donne l'exemple, moi. Ce qui lui passe dans la tête, c'est la petite Antigone. La sale bête, l'entêtée, la mauvaise. Et puis, on l'a mis dans un trou, dans un coin, c'est bien fait pour elle. Elle avait qu'à ne pas désobéir. Allez, tes sourcils joints et ton regard là devant toi. Et te va lancer sans écouter personne. Essaye de comprendre au moins, je suis plus pondérée, je réfléchis plus que toi. Je ne t'écoute pas. Je ne veux pas avoir raison. Essaye de comprendre au moins. Comprendre. Vous n'avez qu'à ce mot-là dans la bouche tous, depuis que je suis toute petite. Il fallait comprendre qu'on ne peut pas toucher à l'eau. À la belle le fion, parce que c'est la mouille les dalles. À la terre, parce que c'est la tâche des robes. Donner tout ce qu'on a dans ses poches, manger à la rencontre. Courir. Courir dans le vent jusqu'à ce qu'on tombe par terre et boire quand il est trop tôt et trop tard et non pas quand on a envie. Comprendre. Toujours comprendre. Vous n'avez qu'à ce mot-là dans la bouche. Tous. Moi, je ne veux pas comprendre. Je comprendrai quand je serai vieille. Ah, maintenant. Il est plus fort que nous, Antigone. Il est le roi. Et ils pensent tous comme lui dans la ville, gruant dans toutes les rues de Thèbes. Je ne t'écoute pas. Ils nous heurteront, ils nous prendront avec leurs 1000 bras, leurs 1000 visages et leur unique regard. Ils nous cracheront à la figure, et il faudra avancer avec leur haine, leur riz, jusqu'au supplice. Et là, il y aurait des gardes, congestionnés sur leurs collerettes, leurs mains, leurs grosses mains lavées, et leurs regards de bœuf, qu'on sent qu'on peut toujours crier. Essayez de leur faire comprendre qu'ils font comme des nègres, ils font tout ce qu'on lui demande, sans savoir si c'est bien ou mal. Et souffrir, il faudra souffrir. Sentir que la douleur monte, qu'elle est devenue au point qu'on ne peut plus la supporter, qu'elle doit s'arrêter, mais qu'elle continue encore. Comme une voix aiguë. Oh, je ne peux pas. Je ne peux pas. Quand tu as tout bien pensé. Tu as toute ta vie devant toi. Notre discussion était bien oseuse. Tu as ce trésor, toi encore. Je te comprends. Et tu allais le gaspiller. J'aurais fait comme toi, à 20 ans. C'est pour cela que je buvais tes paroles. J'écoutais au fond du temps un petit crayon maigre et pâle, qui donnerait tous lui aussi. Marie-toi vite, Antigone. Sois heureuse. La vie, ce n'est pas ce que tu crois. La vie, c'est une eau que les jeunes gens laissent couler sans le savoir, entre leurs doigts ouverts. Ferme tes mains. Ferme tes mains. Retiens-la. Ils te diront le contraire. Ne les écoute pas. Ne m'écoute pas quand je ferai mon prochain discours devant le tombeau de Théope. Ça ne sera pas vrai. Rien n'est vrai que ce qu'on ne dit pas. La vie, c'est un livre qu'on aime. C'est un enfant qui joue à nos pieds, un banc pour se reposer le soir devant sa maison. La vie n'est peut-être que le bonheur
Le bonheur? Un pauvre homme. Que sera-t-il mon bonheur? Quelle femme heureuse deviendra-t-elle en petit Antico? Quelle pauvreté doivent-qu'ils faire jour par jour pour arracher avec ses dents son petit labour de bonheur? Dites! À qui mentir? À qui sourire? À qui se fondre? Qui devra-t-elle laisser mourir en détournant le regard? Tais-toi! Non, je me tais pas! Je veux comprendre comme je me comprendrais pour être heureuse. Tout de suite, puisque tout de suite qu'il faut choisir. Vous dites que c'est la vie si beau. Je veux savoir comment je me comprendrais pour vivre. Tu aimes Aimant? Oui, j'aime les monstres. J'aime un aimant jeune et fidèle. Un aimant dur et exigeant. Mais c'est votre vie, votre bonheur passe sur lui et le monsieur. Cet aimant ne doit pas pâlir quand je pâlis. Cet aimant ne doit pas me croire morte quand je suis en retard de 5 minutes. S'il ne doit pas se sentir seul et me détester quand je ris sans qu'il sache pourquoi. S'il doit devenir près de moi, le monsieur aimant apprendre à dire oui, donc j'aime plus aimant. Tu sais pas ce que tu dis. Tais-toi! Marie-toi vite, Antigone. Sois heureuse. La vie n'est pas ce que tu crois. C'est une mort que tous les jeunes laissent couler, sans le savoir, entre leurs bras ouverts. Ferme tes mains. Ferme tes mains vite. Retiens-la. Et tu verras. Cela deviendra une chose simple et dure qu'on réunira tous à cet esprit. Ils te diront tous au contraire, parce qu'ils ont besoin de ta force et de ton élan. Ne les écoute pas. Ne m'écoute pas quand je ferai mon prochain discours devant le tombeau des théâtres. Ce ne serait pas vrai. Rien n'est vrai que tout ce qu'on ne dit pas. La vie c'est un livre qu'on aime. C'est un enfant qui joue à vos pieds. C'est un bon pour se reposer le soir devant sa maison. La vie, ce n'est peut-être tout de même que le bonheur. Le bonheur? Un pauvre mot. Hein? Quel sera-t-il mon bonheur? Quelle femme heureuse deviendra-t-elle la petite Antigone? Quelle pauvreté devra-t-elle qu'elle fasse pour arracher avec son dos? C'est un petit lambeau de bonheur. Dites, à qui devra-t-elle sourire? À qui mentir? À qui se vendre? Qui devra-t-elle laisser mourir en détournant le regard? Tu es froid. Tais-toi. Non, je ne me tairai pas. Je veux savoir comment je m'y prendrai. Pour être heureuse, tout de suite, puisque c'est tout de suite qu'il faut choisir. Vous dites que c'est si beau la vie. Je veux savoir comment je m'y prendrai. Tu aimes Aimant? Oui, j'aime Aimant. J'aime un aimant dur et jeune, un aimant exigeant et fidèle. Comme moi. Mais si votre vie, votre bonheur doivent lui passer dessus dans leur usure, si Aimant ne doit plus pâlir quand je pâlis, ne doit plus se sentir seul au monde et me détester parce que je ris sans qu'il ne sache pourquoi, s'il devient près de moi le monsieur Aimant, s'il apprend à dire oui, lui aussi, alors, je n'aime plus Aimant. Je ne sais pas ce que tu dis. Tais-toi. Si, je sais ce que je dis. C'est vous qui ne m'entendez plus. Je vous parle d'un royaume très loin. D'un royaume où vous ne pouvez plus entrer avec votre rythme, votre sagesse et votre vente. Ah, je ris. Crayon, je ris parce que je devais d'ici 15 ans. C'est de même air d'impuissance et de sagesse qu'on peut tout. La vie t'a seulement jeté cette irrite et cette graisse autour de toi. Mais tu t'aimeras-tu enfin?